Nenna-d ibda leqdic-is seg wasmi yella d ameẓyan, netta d amennuɣ ɣef usaḍar, ɣef tmeslayt, ɣef yidles-nneɣ. D netta i yesbedden tarbaɛt Ideflawen deg useggas 1977. D amedyaz i yuran i terbaɛt-is, yerna yura tamedyazt i wiyaḍ, am Tmerqemt Newwara, Yidir, Ferḥat akked wiyaḍ merra. Yella seg wigad i yesbedden akabar RCD, RCD, 1998. Yella d aɛeggal uḥric armi d aseggas n 2009, anda yessaweḍ netta d imeddukal-is, yuɣal d aneɣlaf unabaḍ aɛḍil. Ar ass-a mazal-it yekkat ɣef tlelli n Yeqbayliyen. Yura aṭas n yedlisen neɣ n wungalen, akked wungalen, s tefransist akked teqbaylit. Ad d-nini Soupir, neɣ Tajeǧǧigt n wawal, L'énigme, aneggaru-ines Le Bon Vieux Temps. Yeǧǧa-d aṭas wergaz-agi, ad s-nini tanemmirt tameqqrant. Nessaram-as teɣzi n leɛmer, wwet-as-d afus d aḥmayan, imi ad d-iɛeddi, ad d-imeslay s timmad-is. Tanemmirt-nwen. Ansuf yes-wen, a kra yellan da, a kra wid i ɣ-d-iɛawnen. Tanemmirt tameqqrant i widak i d-iswejden tadwilt-agi, beɛda Saɛid Lḥsen d yimdukkal-is, akked yifennanen i d-yusan i wakken ad ɣ-cebbḥen taswiɛt, akked les sponsors, wid i yella Mumuḥ, Karim, Zahir, Yusef, tanemmirt-nwen akkit. Ur bɣiɣ ara ad ssiɣezfeɣ fell-awen ameslay, bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ mi ara d-yuɣal yiwen sani d-uɣaleɣ akken, am wakken i t-id-nura di l'affiche, quand on revient de si loin, une obsession s'impose à toutes les autres, c'est s'attarder avec les siens. Et j'espère qu'on a eu cette occasion aujourd'hui de nous attarder ensemble. Tanemmirt encore une fois. Ad ncekker akk ifennanen, tanemmirt i yifennanen, ifennanen-nneɣ, de toute façon, de tous les temps, d nutni i irefden taqbaylit. Ass-agi mazal ad tt-refden daɣen i lehna. Tanemmirt-nwen. Bɣiɣ ad d-awiɣ kra isefra, mi ur ǧhid ara taɣect-iw ass-a, dɣa wwiɣ-d yid-i Karima. Tura imi kunwi tettarram-aɣ tajmilt, tanemmirt-nwen, mazal-aɣ nedder, terram-aɣ tajmilt. Nekk ad d-rreɣ tajmilt i widak i yemmuten, i widak iruḥen, ur sen-nerri ara tajmilt di tudert-nsen, ad sen-tt-id-nerr ass-agi, il n'est jamais trop tard pour bien faire. Donc Karima, rwaḥ, ad ɣ-d-awiɣ-d tajmilt i Crif Xeddam akked Crifa. Tikkelt nniḍen ad d-nuɣal ad d-nerr i Meɛṭub, i Muḥya akked wiyaḍ. Tanemmirt-nwen tikkelt nniḍen. Azul fell-awen. Ihi, asefru-yagi amezwaru i kečč a Dda Crif. Amarezg-nneɣ i k-yeẓran asmi tessefruyeḍ tcennuḍ, lferḥ ɣef wudem-ik yettban, mi tekfiḍ ad k-nini rnu-d. S ucewwiq neffel igenwan, rrica tettazzal ɣef lɛud. Taqbaylit yis-k terna, tuli asurif d asawen. Amek ara yettu yiwen? Sliɣ i yemma tenna, a mmi ifadden kkawen. Tecniḍ-aɣ-d ɣef wayen i ɣ-d-izzin, lemri tḥawteḍ-t ad d-yenṭeq. Ǧerǧer d Bgayet mezzin, Ǧerǧer d Bgayet mezzin, di terga i d-yemɣi leḥbeq. Ɣef Nadya ul-ik d uḥzin, a gma nefka-yak lḥeqq. Tudert-ik akk d llakul, ula deg wussan n tmara, tesseɣreḍ tarwa seg wul, gar-aneɣ ur truḥeḍ ara, tanemmirt-ik ad nsiweḍ azul i tjeǧǧigt-ik Newwara. Asefru wis sin, ad t-id-nawi i Nna Crifa, ahat aṭas uyagi i d-nehder fell-as. Tagi qqaren i kemm a Nna Crifa. Teldi-yaɣ-d ul-is yiwen wass, temla-yaɣ-d amek i d-tenfa. Asmi lḥif yeffel tilas, telḥa-d i laẓ d leḥfa. D xalti-s i iḍebbren fell-as, ya ɣer Lezzayer a Crifa. Akka i tḍerru d imeɣban, widak ur nesɛi lḥerfa, ṭṭfen di leqdic ufan, knan i rregmat d tlufa. Kra iban, kra ur iban, ay tesɛedda Nna Crifa. Ccnawi-nni idurar d lemɛani iwumi tecfa, tewwi-d aḥelḥa deg wurar, deg nnuba-nni i d-tennulfa. Agraw igemmu yettufrar s Wnisa d Nna Crifa. Lla Yamina tefreḥ, yuli ṣṣut mi testeɛfa, Ljida mi tecrureḥ, yessenhet wul ma yerfa, Wrida zzin d lmelḥ, tefka-d tayet i Nna Crifa. Aḥesra zik-nni mi ara tcennu Ḥnifa, ad tebɛent akk tiyeḍ-nni i ɣ-yezzuzunen tanafa. Targit tfel igenni, tanemmirt-im a Nna Crifa. Bqa ɛla xir ay Aqbu, d ayen kan awal yekfa. Taɣect izedɣen aqerru, ass-agi tessusem, teḥfa. D awezɣi yiwen ad kem-ittu, ulamma truḥeḍ a Nna Crifa, tanemmirt-ik i umedyaz. Yiwen wawal kan bɣiɣ ad d-sfehmeɣ asefru aneggaru. Bon, ɣef Crif Xeddam, ça a été très clair, Nna Crifa balak ixuṣ acemma. Mi ara d-temmeslay ɣef xalti-s, d xalti-s i tt-id-yewwin ɣer Lezzayer, Lla Yamina. Lla Yamina, c'est la doyenne n nnuba n lxalat, uraren i lxalat, nettat i la fondatrice. Lla Yamina d nettat i d yemma-s n Wrida aussi. Wrida-nni mi d-nehder ɣef zzin, c'est pas pour rien. Elle a failli être Miss France en 1953. Elle a été Miss du département de Lyon. En finale, bon, elle a pas pu, mais bon, elle a failli être Miss France, Wrida, merci. Ad nuɣal tikkelt nniḍen i wakken ad nerr tajmilt i yifennanen nniḍen iruḥen. Tanemmirt-nwen, ad ken-ǧǧeɣ d ifennanen nniḍen.